cruelle condition qui cause le tourment, à laquelle l'homme, dès la naissance, est astreint, de devoir abandonner au commencement, avant même de pouvoir poursuivre ses fins. Il attend, patiente, ne cesse de se mentir, il s'invente des raisons pour mieux se trahir, jusqu'à ce que, figé par le cruel dilemme, l'un des chemins offerts s'efface par lui-même. Qu'est-ce que vous me voulez ? Alors c'est un rêve. En quelque sorte. Pense-le si cela te rassure. Je dois prendre une décision, c'est ça ? Deux voies s'offrent à tes pas. Devenir l'ingénieur prescrit. Tenter ma chance d'être artiste en m'installant sur Paris. Tu jettes vers l'avenir tes yeux apeurés. L'inconnu qui t'effraie, je peux te le montrer. Décide de rester. Décide de partir. Si je fais le mauvais choix, est-ce que j'aurai le droit à une autre chance ? Et encore une. Et encore une. Et encore une. Oui, maman, t'inquiète pas. Tu es arrivé il y a longtemps? Vous serez libre pour aller boire un verre ce soir? Avec plaisir. Quadrillage, boxer l'ennui, crier Adrian. Faut flip aussi, je prends plus, je m'enfuis sans suite, vire les sens. Décalé gars, bête avec Alokas. Taper des barres avec ou sans payard. C'est toi là. Ça va le faire, ça va passer, tu vas y arriver. Je peux pas parler de ça avec toi, tu comprends rien. Il serait temps que tu reprennes ta vie en main. Tu commences demain ? Sois à l'heure. Bonsoir. La reine et la forestière, c'est ça. Si tu veux, réponds-moi quand tu peux. J'ai adoré ce que t'as fait. T'es vraiment lourd, frère. C'est un putain de rêve. Votre mère est décédée. Arrête ! Bravo pour ton album, gros. Qu'en penses-tu ? Es-tu satisfait du choix que tu as fait ? Alors c'est comme ça que ça va se passer ? J'étais convaincu d'avoir fait le bon choix. D'être heureux. Je me faisais des idées. J'idéalisais cette foutue vie d'artiste. Maintenant je sais. J'ai compris. Alors, bienvenue chez nous. Vous pouvez pas faire attention, non ? Bravo, mon chéri. Ton père serait si fier de toi. Jusqu'à ce que la mort vous sépare. Tu viens de coucher ? J'arrive. J'arrive. Votre mère est décédée. Je croyais que je devais apprendre à faire un choix. Partir, rester. Rester et partir, quelle injustice. Alors je dois rien faire. Réfléchis. Tu as vu la vie et ses caprices. Ses caprices ? J'ai vu ma mère mourir. Je me suis marié. J'ai divorcé.
Toute ma vie, elle s'écroulait. Oui, continue, tu es prêt. Arrête ça! Tu vas trouver. Y'a rien à trouver. Il faut que tu ouvres une porte. Ça n'a aucun sens. Il faut en ouvrir une. Même si cela fait disparaître les autres. Et dans tous les cas... Alors c'est ça le bon choix? Vous n'y êtes pas. C'est quoi le bon choix? Il n'y a pas de bon choix! À droite, à gauche, qu'importe! Ce n'est pas le choix qui compte. C'est de choisir. Les deux valent la peine d'être vécus. Mais ne pas choisir, c'est refuser de vivre. C'est pas la première fois. Non. C'est pas là, ça fait combien? Ça fait combien de fois? Ça fait combien de fois qu'on fait ça? Combien de fois le ferons-nous encore? La vue est amovible, choisis le bon angle. Le reste on s'en fout, on s'en tape dans le sandar. On a brûlé la notice, certains quittent jamais leur masque. C'est toute l'année Halloween, Halloween. Je suis perdu dans des bois, je sais plus quoi faire de moi. Je vois les deux chemins devant, indécis, on fait des choix. Qu'on décide, on fait des croix sur des plans qu'on dessine. On se déguise dans ce désert, quand on se dépasse, on a des ailes qu'on déploie. Maman dit, garde les pieds sur terre, mais j'aime trop les étoiles.